オンラインにお招きしておりまして、これより Q&A をスタートいたします。では最初に、上地監督に一言いただきましょうか。観客の皆様に。はい。Kavich, thank you for joining us. Can you say a few words to the audience, please? Oh, I think you're muted. Hi everyone, konnichiwa. First, I would like to say thank you everyone for coming today to join this event. And it's a bit strange that I was not here, but because of the COVID, so we tried to adapt that. And so I would like to thank to everyone for trying and making to watch the film. And also would like to say thank you to Tokyo FILMeX Film Festival for always supporting my work and selecting my film this year. 皆さん、こんにちは。上地日本語で言ってくださいました。今日はお越しくださいまして本当にありがとうございます。ちょっとね、そこにいられないというのが自分にとっては奇妙な感じなんですが、コロナ対応ということで、でも時間作って見に来てくださって本当にありがとうございます。そして FILMeX でまた自分作品をこうやって呼んでくださって本当に嬉しく思っています。はい、ありがとうございます。すでにいくつか、客席の皆さんから質問が届いておりますので、早速、質問を読み上げさせていただきます。登場人物たちは、どの程度実際の人物をモデルにしているのですか、あるいは、実体験はどの程度反映されているのでしょうかという質問が届いています。So Naki already has a couple of questions from the audience. One of them is about the characters. How much of the characters are based on real people? How much of what we see in the film is based on your own experience? So actually, thank you for the questions. I think I cannot be precise, where it's fiction versus reality, but I think because somehow when I direct the film, I try to free myself, not to be stick with the reality, but also to see what my character would give, based on their reality. So I forgot. Honestly, I don't know which part is a reality, which part is a fiction, but what you can see is a combination between reality and of course fiction. And I would say maybe the real one is there, the real dancer, and of course the story is somehow the story for myself, and of course that's what I could say. まず質問ありがとうございます。どこまでが現実でどこからがフィクションなのかっていうのはちょっと正確に言うのが難しいんですね。というのが自分が監督をしているとき、なるべくその現実にそこまで沿わなくていいように自分を解放しようとします。で、キャラクターがその彼らの置かれた状況、現実の中で何をするのかをこう見てみたい、そういう気持ちで監督してるんですね。なのでちょっと苦笑してらっしゃいましたけれど、どこまでがフィクションなのかっていうのはちょっと忘れてしまいましたが、間違いなく現実とそしてフィクションのコンビネーションと言えると思います。で、ダンサーの方は本当にダンサーだということで、この物語も確かに自分の物語と言えるものでもあります。はい、ありがとうございます。では次の質問に行きます。ジャジャンク監督がプロデューサーとしてクレジットされていましたが、ジャーさんとはこの作品についてどのような話をしたのでしょうか。The next question is about Zhang Hu, who is a producer on the film. What kind of conversations did you have with him? Actually, I think to have him on my team was very lucky, I would say, and the support he has been supporting to the film. So I met him first time in 2000, I would say maybe 18, when I was, we met in Cannes. During the time I was at the part of Cine Foundation, and he went there for his film. So for his last work. So actually, I think we have a coffee. I remember, and I think there's like tea break,
and we discussed about the project. But we don't go deeply because it was in the public. But he said that he gonna go to read my script and to discuss in detail. And after I come back from the trip, the trip, I think as I remember, he read the script, but yeah, he read the script and I think he made some comments. I don't remember what comment, but during that was like a small comment, you know. But I think yeah, that was it. 本当にジェジャン・クー監督にプロデュースして参加していただけたこと、この映画をサポートしてくださっていること、本当に運が良い本だというふうに恵まれていると思います。で、初めてお会いしたのが2018年、ちょうどカンヌでの時でした。シネフォンダシオに僕は参加していて、で監督は自分の作品上映があっていらしていて、でなんかコーヒーかお茶かをする、機会がありまして、ただちょっと公の場だったので、そのプロジェクトに関してはあまりその時は深く話さず、脚本読むよと言ってくださいました。で、ディテールは今度は話そうということになりました。で、そのカンヌの後、脚本読んでくれたそのジャジャック監督と、話があっていくつかコメントをいただいたんですが、すみません、そのコメントの内容というのをちょっと忘れてしまいました。はい、ありがとうございます。それでは次の質問があります。もともとはこのホワイトビルディングが、前作の、昨夜あなたが微笑んでいたよりも先に企画されていたもののようですが、前作の昨夜あなたが微笑んでいたを作ったことで、今作に関して変化したところは何でしょうか。The next question is, obviously when you made last night I saw you smiling, you had already started work on this film, and that kind of happened whilst you were working on the screenplay. Having made the documentary, has it had an influence, or did it lead to any changes in this film? I would say I would say first dealing with the topic, because I think without because actually my real fiction film I was planning to shoot in the real building, and of course because of unexpected happened that the building was demolished before the fiction. So for me it was kind of I mean in the film, even if the building not demolishing, I would say the film would have different ending, a different story, because I think I remember when I wrote it, the first script, I was focusing on about my, I would say, the place where it's kind of memory, but more like spiritual way. But for this version, for this film, what you just saw now, it's more like dealing with the demolishing, thing like that. So I would say without the demolishing of my building, my film would be different. Yeah. And I would say making the documentary was kind of a process for me, how to say, influence to my writing, because as you may remember, the scene when the father or the chief talking with the people, that scene was a real scene that happening, when I shooting the documentary. So most of the dialogue I was taken from the real event. And some image in my building was also, I took it from the documentary. I don't know if you remember the shot, but yeah, I would say that somehow it's a change, or say flew into my fiction film as well. Thank you very much. はい、もちろん何について描いているのかということ自体少しから変化というのはもちろんあったわけで、もともとこのフィクションのその映画、今回の作品はホワイトビルディング、実際のそのホワイトビルディングで撮影しようというふうに思っていたんですが、ご存知のように急に解体されるということになるという不測の事態になりまして、で先にドキュメンタリーを撮ったという感じです。でもちろんその建物が解体されたことによってこの物語のエンディング、そしてストーリーのあり方っていうのが変わったというふうに思っています。確か第1項では、その自分の住んでいるその場所の記憶、という面では一緒なんですけれども、もっとスピリチュアルな内容だったんですね。でそれが今
今見ていただいた作品ではより直接的に、その解体の現実とこう向き合うようなそんな内容になっているので、もちろんその解体っていうことがなければ、こういう物語にならなかったということが一つ。あとドキュメンタリーを作るプロセスでやはりその自分の脚本にとても影響がありました。例えば父親が住民と共に住民に説明をしているシーンなんかは、ドキュメンタリーをご覧になった方はご存知ですけれども、実際に起きたことだったんですね。ドキュメンタリーで捉えた瞬間でした。でそういった形でそのドキュメンタリーのその実際に発せられた言葉というのを結構この作品にもそのセリフとして取り入れていたり、あとはドキュメンタリーのその映像というのもこの今回のファイトビルディングの中でいくつか使っているところがあって、見た方は多分そこのショットだなというのが分かったというふうに思いますので、影響変化というのがありました。はい、ありがとうございます。では次の質問に行きます。制作のどの段階で全体を3部構成にしようと思いましたか？またそれはなぜでしょうか？ So this is about it being kind of a three-parter, three chapters. At which point in production did you decide to do that, and why did you make it 3 chapters? Okay. So yeah, when I thinking of my first idea, actually yeah, I had the same problem when I pitched this the project when I started this project, and the film was selected for Busan for Asian Project Market. So I was pitching to people, they was asking the same question. I have a trouble to answer the question, and then after that I asking myself like why I tried to make this chapter. First I realized that it's dealing with my memory, and when I think of my memory, and I realized that my memory doesn't go like chronological. I only remember which part I remember the most. It's the happy one and the saddest one, not in the middle, something like that. So and also that when I thinking of making this project, I just realized that maybe in Cambodian context, or maybe how I say in society, I feel that we always keeping do the same thing, you know, like every day, same thing. So I was thinking maybe if I do a film, I should do something not as a normal. So I feel that maybe by breaking all this kind of chapters could be bring some dynamic or dimension, you know, to be in the film. That was my plans, and I tried to make it not to follow the how to say one how to say, you know, like one story, thing like that. Thank you very much. ちょうどこの企画というのをいろんな方にピッチプレゼンする機会を得ていたときによく聞かれる質問だったんですね。で、ブサンのプロジェクトマーケットに持っていたときも同じように聞かれてうまく答えられませんでした。で、その後、なぜ参照仕立てにしたんだろうというふうに自分をしまして、でその時に一つ思ったのが、やっぱり自分の記憶と向き合っている、そういう作品で、記憶のことを考えると、自分の場合はやっぱり時系列で存在していないんですよね。一番よく覚えているのが最も幸せだったり、最も悲しかった瞬間で、真ん中の部分であまり実は覚えていなかったりする。それが一つあります。あと、カンボジアの社会のっていう文脈で言うと、毎日同じことを繰り返していく。なので逆に何か繰り返しじゃない、ちょっといつもと違うことをしたい映画ならでは、というふうに考えました。で、違うことをすることによって何かまた違った深さ、あるいは奥行きというのが得られたんじゃないかなというふうに思っています。なので、一つの物語だけを追っていく、そういう形にしない方が面白いんじゃないかと思ったんですね。To finish it, I would say, you know, that because I feel that my film it was kind of have so much, I would say, trauma, or maybe kind of bit of how to say I would say, you know, for me like depressing, you know, family thing like that. And when I make this film, I was some kind of to make it balanced. So I thought if I make it more like a classical way, it maybe it make me feel less exciting. So for me, by as I know that the film gonna be really ending like that, so maybe I try to make
a way, find it more violent and exciting and dynamic. That's why I think making this break three part. でもう一つ、この作品というのが、トラウマであったり、やはり、個人的にはやはり落ち込むようなその部分もあるようなその家族の物語、というのもあるので、その部分と、バランスを取りたいというふうに思ったんですね。で古典的なその物語として描いてしまうと、そのちょっとエキサイティングさというのだったり、こういったものが薄れるんじゃないかと思ったので、よりダイナミックに、よりエキサイティングにするための参照仕立てでもありました。俳優さんに関する質問をいくつか来ていて、出演されているのは、プロの俳優さんなのでしょうか、それとも、ノンプロフェッショナルな方たちなのでしょうか、質問いかがでしょうか。The next question is about the actors. Are they professional actors or did you work with non-professionals? Most of them are non-professional actor, and some of them are opera performer actually, and that's what I work with for YBD. And actually, one of them, I think, one of them was featured in my documentary last night. I saw Smiling, the lady singing. Yeah, she was in one of the residents in the meeting as well. ほとんどの今回の役者さんたちはプロフェッショナルではありません。でも何人かプロの役者さんであって、例えばドキュメンタリーで歌を歌っていた女性がいたんですけれど、彼女は今回の住民の集まりの時に住民の一人として集まりの時かな、住民の一人として今回参加してくれています。はい、ありがとうございます。残念ながら時間が迫ってまいりましたので、次が最後の質問になってしまうと思うんですけれども、そうです、撮影に関する質問、撮影に関する質問が来ていて、撮影が素晴らしかったです。撮影監督のダグラス・ソクさんとは、美術作品など何か参考にしたイメージボードなどの共有はありましたか。つまり、撮影監督とどのように仕事を進めたのかという質問だと思います。And the next one, unfortunately, might be the last because we're running out of time, but it's about the cinematography, which was amazing. You obviously worked with Dr. Sok. How did you, what were some of the images that you discussed, the visuals that you discussed? What were some of the key conversations you had in terms of the imagery? Thank you for this compliment, I take it. But I would say this was one of the most challenging for me because I realized that what we discussed on before the shooting, I would say we call it block, the recce day. It's completely different from the shooting day, not completely, but most of the time I would say, because I think when I went there during the recce time with the crew, I have like an idea, like because I make a short list. But when I arrive on the set and somehow I see something different and I ask my actor and do blocking, I feel something different that my previous short list that I make doesn't work. So we have a big discussion and sometimes it turns out to be an argument about the shot and with the crew because what they have prepared was changed and there was a bit, how you say, like discussion on the set and how to make a shot or to make a lighting because I feel that I changed the idea when the day of the shooting different from the day that I do a prep. ありがとうございます。実は今回の作品の中で最も自分にとっては大変だった部分の一つでした。でというのが、撮影前にロケハンであったり、自分としてもショットリストをこうやって撮ろうというのをキャメラマンで決めていくわけなんですけれども、どうもそのセットに現場に入ると、そして役者さんとブロッキング立ち位置などの確認をしていると、何か自分の中で違うアイディアが湧いてきてしまって、でそれまでみんなスタッフ含め用意してくれていたそのものと違ったものを捉えたくなるんですね。それで大きなもちろん現場ではディスカッションになって、時にはその衝突するというようなこともありました。どんなふうにその撮影するのか、照明を作るのか。だけどやっぱり自分にとってはその現場に入ってアイディアが毎日変わっていくので、その日で合わせてもらっているという感じでしたね。I
think because maybe somehow I was trying to make it. I was how to say trying to find myself difficult when because the film was kind of based on my memory and my how to say story. So when I go to fiction film, I was kind of stuck by the idea of my own story. So I forgot that I'm making a fiction film. So then that I realized that, as you may notice, that the camera was trying to make it more like a distance between myself as director and the film itself. So I want to make distance that this based on my reality, thing like that. And was kind of sometimes difficulty because I feel that I always keep my film distant from myself. そして自分の記憶にあるいは自分の物語がその元になっているその映画でもあるので、どうしてもやっぱりその自分そこにとらわれてしまう自分というのがいたんですね。でフィクションの映画だということを忘れてしまう時があった。だからカメラワークを含めて多分気づかれたかもしれないんですけれど、自分のその現実と少し距離を持とうというそういう努力というのがしています。でそれはでも自分にとっては大変な時もあったんですけれども。So when I work in pose, I try to adjust the frame a bit, and you don't feel that it was, I don't know, but I just feel that maybe a bit closer to the film, But I think for my original image was kind of a bit distant for me. I don't know why. Maybe it's just my feeling, but during the pose, I try to work with my colorist and try to make it more a bit closer. Yeah. その距離みたいなのをどうしても自分はなぜか、理由はわからないんですけれどもその感じて作っていて、ただカメラワークとしてはそのもう少し、身近に感じられるようなそういう調整というのはしました。あとカラリストと、ポスプロで、よりその近い感じというものを出すために、作業をしました。はい、ありがとうございます。残念ながら、時間が来てしまいましたので、これでキャンペーンを、終了したいと思うんですけれども、最後に監督何か一言あればよろしくお願いします。もしあれば。So that was the last question. Before you go, would you like to say anything to the audience? I wanted to know what because I mean some of you might have seen the documentary that I showed my film there last year in talk show FILMeX. So wondering when they watch the fiction film, what they think. If some of you have seen the film, the documentary, and I asked like maybe a filmmaker. I would like to know what the audience think. I mean some of you might have seen it, but if you haven't seen it, it's okay too. やはりドキュメンタリーの方もね、FILMeXで上映されたので、どのくらいの方がご覧になっていたのか、そして今回のその映画、もちろんその映画作家としてはね、皆さんどう思われたかっていうのはすごく興味があるので、本当に伺いたいところでした。でもしドキュメンタリーの方ご覧になってなくても大丈夫ですからね、とそういうふうにおっしゃってました。はい、まさに昨夜あなたが覚えていたんですが、今ただいまオンライン配信で、そのサイト、FILMeXの公式サイトから、まだご覧になっていただけますので、まだご覧になってない方はぜひご覧ください。はい、それでは、So he's just letting the audience know that last night I saw you smiling is actually available to watch online on the official website. ありがとうございます。それでは、ホワイトビルディングキャンペーンをこれにて終了させていただきます。皆さんどうもありがとうございました。Kavich監督もどうもありがとうございました。